Good morning, hingke iko mo lumjak. Hingke hai, hingke tabuk ko ri rok suguna, ani ri rok, boni ri rok, bisina chador rok kwbangma tongo. Mane wngkha washing machine paiphuru ni simi borok ta suliya ri, ang mang agi hwnka hingke borok mang ma su de ri, tabuk khe ang mang ma su, tang hwnba khe borok machine chalokna ta swrwngliya. Ama bo swrwngliya, mo bo swrwngliya, hingke machine chalokna ang kwrwng hwnwi nai. Ang mang masa sasargo, hingke ang mang Abo sarna rwngo, haiphano ang sidi tei sarya. Ang mang phwrani nai, balding bai ta talang nai ri ra lamai ma tongwi tabuk. Washing machine paiphuru simi pore ri ang mang ma su. Hingke bo lumthang lumya thang bo to suya. Hingke tabuk ang ri rok sui rwgana, tarpor hingke mairok lamjaknai rok tongo, sat saka o ta, hingke aswk ta, naitongdi. Iko bo mai chai phaikha tabuk khe, iko nahari lumjak bwla twi kutung muthungwi nai talangwi thangkha room o, bo tabuk room o thwi tong sitwng. O video edit khai tongo ani bagwi ni. Light bondo khai kalang dikho. Lumjak tongthang mai khe bo. Miya thamui bithi mo sokma nahari. Biyang osma soksio. Hingke ang tabuk boni ri rok, ani ri rok sui rwgana. Iko boni ri, bo dai tonijak. Miya sudi hwnmani, ang miya sujakliya ta. Hingke bo dai tonkha oro. Hingke ani ri khe iko o jaga ang bo rungjak, sujakya kho ta. Hingke tabuk age twi sarogwi rwganai. Mo kuno aswk wngkokya, twi sarwi nai, sarwi nai machine chalogwi rwna hinwi se. Abo sudu se borok rwng phano rwngya swk khe tonglaio, ano mung surwi tonsio borok tabuk khe. Iko tabuk khe ang phunukgwn do, boptwi khe khai. Abo se borok rwngya swk wnglainai, ano mang surwi tono. Iko mono hai khe rini omono mothorwi hinwi se rwjaknai bwle. Iko hai khe hingke chwngwi thangkha, boni chetino bondo wngwi thangano. Ri sui kausani yang ko jaga khali bwkhang phaimani nahari chini gate o milok da hwn. Tamo kamo mono ang pogwi tongkha, khakulo, o khakulo, khakulo, khakulo wngwi tongkha, thai tongkha. Hingke yang khe chwrairok badminton thwngwi tongo, hingke nai tongkha ta ang. Hingke iko omo khe chakumora. Hingke thangpi gana do, ayang nai gana ri. O system chaya khui moni duri sok haya bwla, tamo pipe, pipe duri hinjagwi nai. Abagwi ni yang bwkhang phaio, ayang pipe sok haya hingke. Hingke tabuk khe ri je je kutung kwrwi ja, abono dry khai rwgwnai, khwranwi rwgwnai. Iko oro je je ri kutung no himwi ta. Tabuk khe sat saka o phaijak, sarik wngkha. Hai hwnwi nai mai lamjak, o mai lamjakno rogwnai, rogwna mani no pura bosta o dai paiya, daily pharana nang bwla. Abagwi nai mono thung ko rungwi himwi nai, polti paper kwrwi ja, abo thukulubwi rwnai ta. Hingke mai rogwna do tabuk nai tongdi. Iko omo simi, omo simi kisi kisi ang tolang rikhi paikha. Kaham, hingke tabuk khe nokni samung paikha, hingke tabuk khe ama songbo para thangwi paikha la, hingke mui maising khaganai, mui maising mosdeng chanai pung, hingke chini oro mui maising rok thai tongbai khala, hingke mui maising mosdeng chanai hai ta, hingke mui maising ang je nukma to chikon chikon se nugo, bomni jin bo khangna hinwi sa saimanya, hingke bono khe ang logi rwnai ta, hingke tini mui maising mosdeng tei kata kuti naharwi chana hinwi tongmani. Ang thana salary tongo hinwi mas borok call khaimani, bo call receive khaiya kho, bo receive khaikhe bono sai rwnai pai rwphai di hinwi hai ta. Bo khaklai nai ta bo, bono logi rwnai ta. Bo sai sing lai ba. Busi bla sing lai. E da? Tamo. Hindi. Tini khumrok twi se lojaya kho. Chini lotus hwnba, lotus, lotus. Oh. Nari mo hai siko. Mo hai wngwi tongkha. Mo kormo bai pink color ek jaga. Barna nungya kho. Chini lotus sei rwmani. Tiki sung thangun se rwma. Iko o twi o miski rok ha rok rwjak ta. Hingke takari kaisa nakha kwtal. Hingke iko omo khe bwlai rwna nai tongkha. Iko aswk jora twi logwi phaikha. Hingke o nokhla o rwi tongkha ta. Mo jang bar sitting hinwi nai. Iko. Di nwng borok jogoda. Yang twi ja, yang twi se. Yang twi se. Yang bising twi khagwi mano, yang twi khagwi mano. Bising twi khangnai. Okay. Iko yang mang sna khalaijak hingke. Bit gana gana. Tabuk khe yang chini yang bising twi khangnai, ang khakba khe iko nogo ukuluk twi phunugo norokno. Bit gana gana iko. Mo kaimani da, na khe achaimani? Mo kaimani ya le da? Kaima se nukya khe ano iko milok da. Chakmara biyang thaka. Iko yang twi tep gana gana. Aswk tor ya khuna. O tor jang iko bwthai. Belai bwsli kha khe thu thokpiya. Mane thuyang thangkha. Oh. Pujo nung nong chan. Ayang bwkha de khagi phaio. Je koto koto sai khago. Bwsli khajak khe thokpiya. Ang thokjaya ta norok bahai wngkha semya. Yang twi sala khagwi tongo. Hari. Ang se masu ya, nwng bahai khe masu sina. Ang se masu yang phai pe khinle yango. Masu masu sim khagwi. Tini khe omono mus deng deng chanai se. Borok chana khaikha.